Shalom, perpulungen si nikelengi Tuhan. Salam sehat man bandu kerina, perpulungen si kukelengi. Mulai i bas sektor Putri Hijau, sektor Seagul 1, sektor Seagul 2, Glugur 1, bage pe ras Glugur 2. La lupa pe, ateku nehken salam man bandu kerina anak-anak kami, mulai i bas KAKR nari, Permata, Mamre, Moria, janah tentuna man bandu orang tua kami, Saitun. Salam tedeh ate man bandu kerina, Dibata tetap si masu-masu kita kerinana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ngoge kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Si tersurat i bas kitab 1 Kronika, ntah pe kitab 1 Tawarikh ya, 1 Tawarikh. Bindu 26, menaken ayat 29 seh ayat 32, mari ras-ras kita ngogekenca. I bas kesusuren Isar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muniken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari e me, Hasabia ras 1.700 kalak keluarga, kerina kalak si beluh, itamaken jadi kepala administrasi agama, ras perkara-perkara rayat i Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron. I bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron enda. Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda si tading i Jaser i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari. Jenari itamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rayat i Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase timur. Terjeng jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas wari enda kita ibabai alu tema ndahiken dahin pelayanen. Janah enda berhubungen ras periodisasi kepengurusen i tengah-tengah gerejanta, baik kepengurusen i bas tingkat moderamen, klasis, bage pe i bas tingkat kategorial si enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi ngerana kita kerna dahin pelayanen, berarti kita ngerana kerna dahin-dahin Dibata si ipercayakenNa man banta kerina guna ndahikenca. Man bangku, man bandu, bage pe man banta kerina, ibereken Dibata nge situhuna kengasupen, potensi, talenta si berbeda-beda guna ndahiken dahinNa ntah pe dahin Tuhan. Pada umumna perpulungen si nikelengi Tuhan, kerina jelma, kerina manusia sudah mendapatkan panggilan Tuhan untuk melayani. E maka situhuna, lenga pe lit pendahinta ntah pe jabaten ntah pe spesifik pendahinta sebagai apakah e serayan, apakah e sebagai pengurus ras si debanna, secara umum situhuna Dibata enggo mendilo kita untuk melayani. Enggo me lit panggilan umum si ibereken Tuhan man banta guna melayani. Kai contohna? Ikut saja pe kita hadir, misalna si dukung dahin gerejanta. Reh kita ku gereja, reh kita ku PJJ, ras kita kerina ertoto. Bage pe kai dahin-dahin gerejanta ikut serta kita mendukung. Terlebih-lebih la pe i bas kegiatan gereja, i bas pelayanan kegiatan si deban pe, ikut kita mengambil bagian, berarti kita enggo ras-ras ndahiken dahin Tuhan. Secara umum situhuna, Tuhan enggo ndilo kita guna jadi si ndahiken dahinNa. Kai kin kapndu dahin Tuhan? Kai kin kapndu dahin pelayanan i bas doni enda? nehken kekelengen, maba berita perdamen, nehken keadilen, erbahan kinibujuren, me bage ia. Asal e enggo sidalanken, e enggo silakoken, berarti enggo ikut atan kita i bas ndahiken dahin Tuhan. Enda me panggilan secara umum. E maka, hadir saja pe kita gereja, hadir saja pe ikut kita i bas mendukung program-program si lit i tengah-tengah gerejanta, muat bagin kita kerinana, enda pe enggo menandakan kita enggo ndahiken dahin Tuhan. E maka lebih spesifik, gelahna erdalan ka alu ratur dahin Dibata si mbelin enda, sebab dahinndu si mbelin Tuhan nina me bage. Mbelin dahin Tuhan e. Ya, melala dahin Tuhan e. Dahin gereja lit telu, tri tugas gereja. E mekapken dahin koinonia persekutuan, dahin diakonia pelayanan, dahin marturia, e mekapken kesaksian. Dahin Dibata e sangat mbelin, dahin pelayanan e sangat besar, sangat luas. Sehingga guna ndahikenca, guna banci erdalan alu ratur kerna dahin-dahin e, e maka iangkat, ntah pe ipilih, ntah pe isuruh masing-masing orang mengerjakannya sesuai dengan bagian-bagian masing-masing. E makana enggo lit panggilan secara khusus. Ndai adi panggilan umum, kita kerina. Selagi kita melayani, pembarken kerna kinibujuren, erbahan dahin kekelengen, berarti kita enggo ndahiken dahin pelayan. E maka lebih khusus ka lit kepeken idilo Dibata guna ndahiken dahin pelayanan yang lebih spesifik si telu enda ndai. Lit diaken-diaken guna ndahiken dahin pelayanan diakonia. Lit pertua-pertua guna ndahiken dahin persekutuan, bage pe dahin kesaksin. Enda adi dari segi serayan. Amin bage gia tetap diperlukan kerjasama yang baik i bas ndalankenca. E maka, lit ka deba bukan hanya serayan, pertua, diaken, bage pe pendeta si isuruh guna melayani dahin gereja, tapi kepeken iangkat ka guna reh raturna ka dahin e, ipilih ka pengurus PJJ. Ya, guna lebih ka mengatur kerna dahin-dahin PJJ i tengah-tengah gerejanta, dahin sektor ngelayasisa, ngaturken kerna pendahinna. Bage pe lit ka pengurus kategorial. Pengurus kategorial guna ngaturken lebih spesifik ka menurut tingkatan kategori-kategori umur dan gender. Ya, mulai dari anak-anak sampai ku lansia. Enggo lit kerina si ngaturkenca. Kerina tujuanna labo gelahna lit atasan atau bawahan, bukan. Tapi semata-mata gelahna banci dahin e, si mbelang e, si luas e, banci lebih ratur ndahikenca adi lit pengurus, adi lit serayan si ndahikenca. E maka adi ngidah kita i bas kitab 1 Kronika enda, Raja Daud pe i bas ia ngelakoken pendahinna sebagai sekalak raja i bas kepemimpinenna pe, iaturkenna me orang-orang yang berkompeten, orang-orang yang punya kemampuan dalam satu bagian, dalam satu kemampuan. Lit piga-piga ndai katakenna i jenda. I bas kesusuren Isar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi. Artina si berhubungan dengan surat-menyurat, si berhubungan dengan surat-surat, si berhubungan ras administrasi kiniraturen i bas kerajaan Israel. Jadi tentu, adi la kin ipilih, ntah pe adi la kin iaturken alu mehuli, adi ngerana soal administrasi enda, banci murde kerina me bage. Banci lanai teraturken. E makana ipilih, dianggap dia punya kemampuan dan dia mau untuk melakukan pekerjaan itu. E maka dia lebih kepada pekerjaan untuk ndahiken tugas administrasi. bage pe mberesken perkara-perkara i Israel. E maka i bas kesusuren Hebron nari, e me Hasabia, ras 1.700 kalak keluarga kerina kalak si beluh itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rakyat i Israel arah barat Lau Jordan. Adi ndai mungkin administrasi surat menyurat, enda administrasi keagamaan, kerohanian, si meteh kerna, ya, kerohanian rakyat i Israel tupung e. Bage jadi seimbang, ya, lit bagin-baginna kerina. Dari segi surat-surat enda, dari segi keagamaan enda, dari segi kerohanian ras si debanna, kerinana enggo iaturken. Bahkan Raja Daud pe enggo ngaturken terpuk-terpukna kerina, keluarga-keluarga guna banci ngaturken kerna perkara-perkara si lit i Israel tupung e. Lit piga-piga keluarga si ipilihna, si terberita tupung e guna banci ia itamaken jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara i rakyat Israel. Jadi benar-benar ipikirken raja kal uga kerna sebab raja Israel sangat banyak, ya, luas kerna daerah kepemimpinan raja enda. E maka adi la kin iaturken perterpuk-terpuk, adi la kin iaturken tugas dan bagiannya masing-masing, tentu akan terjadi kekacauan. Jadi alu bage, selaku pemimpin, Raja Daud sudah lebih mudah untuk memantau. Adi enda kai kekurangenna, adi enda kai kelebihenna. Enggo lebih gampang ia guna banci melihat bagaimana perkembangan kerna bangsa Israel, terutama dalam bidang sosialnya dan dalam bidang keagamaannya. Jadi seimbang ia. Tentu enggo me bages-bages iukuri i tengah-tengah gerejanta pe bage. Jadi kerina sebelang-belang GBKP enda enggo ngukuri engkai makana harus lit pengurus PJJ, engkai makana harus lit pertua diaken, engkai makana harus lit pengurus kategorial, engkai makana harus lit kalak si membidangi i bas bidang-bidang si lit i tengah-tengah gerejanta. E kerinana gelahna banci perdalinen gereja enda erdalan alu mehuli. Adi kita bertanggung jawab nandangi dahin-dahinta, tentu si mberat pe banci menahang. Tapi adi ipelepasndu, ah, me lit nge pandita, pandita saja ndahikenca atendu, banci kari dahin e la terdahiken alu mehuli. E maka enda me gelarna tim kerja. Satu tim kita, sada aron kita. Kam pe perpulungen mendukung dahin, muat bagin kam i bas program si iaturken i tengah-tengah gerejanta. Kami pe sebagai serayan Tuhan asa gegeh kengasupen kami, iukuri kami kerna pendahin i bas gereja enda. Bage pe kekelengenta pengurus PJJ, bage pe pengurus kategorial, asa gegeh kengasupenna idahikenna sue ras dahinna. Adi bendahara kin sebagai bendaharalah ia. Adi sekretaris kin idahikenna kin dahin sekretaris. Adi ketua kin ipimpinna kin gelahna alu mehuli, erdalan alu ratur. Adi dalam tugas yang sudah kita terima, sebab mbarenda sanga kita ilantik, tuhu bage ateku. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Adi komitmen e lah sidalanken i bas ndahiken dahin Tuhan, la lit kai pe si mesera, la lit kai pe si mberat i bas ndahiken dahin gereja enda. Janah tek kita, Dibata erdiate nandangi kalak si tutus erdahin. Upahna labo kari sialoken i bas manusia nari, labo sialoken i bas gereja nari, tapi i bas Dibata. Sebab e dahin Dibata. Dahin Dibata, kita ndahikenca guna Dibata, rehna i bas Dibata nari nge kari ulihna. E maka banci saja memang kita mengeluh, "Ah, labo aku ngasup, labo je bidangku, labo aku ngasup," ateta, "la lit waktuku," ateta. Kita tidak mau berkorban misalna. Tapi adi lit dengalah kininggiten i bas kita, Dibata pasti mereken kepentaren. Ya, bali bagi i bas kitab Tawarikh tah pe Kronika enda. Kerina erdalan alu ratur. Adi kalak si ipilih nggit erdahin, ras pe tentuna banci kegeluhen pelayanan yang begitu luas pun bisa dipantau, diatur dengan sedemikian rupa. E maka i bas paksa enda perpulungen si nikelengi Tuhan, ndahiken dahin pelayanen, bagi ningku ndai secara umum kita enda isuruh Tuhan nge guna melayani. Tapi secara khusus lit kalak si punya, si ipilih ras si percayaken guna ndahiken dahin Tuhan i bas ndahikenca. Tapi tek kita enda kerina pelayanan, ya. Enda kerinana melayani. Adi melayani piga-piga waktu si lewat kita enggo ercakap kerna si e, melayani itu dengan kerendahan hati, bukan dengan ketinggian hati. Bukan karena saya sebagai pendeta, ada pertua, ada diaken, ada emeritus, ada pengurus, dia sebagai atasan. Ya, ia man ikut-ikuten lang. Tapi kita yang sama-sama melayani semua, kita harus rendah hati. La lit sada pe kita si beluh i bas gereja enda. La lit sada pe kita banci mpeganjangken dirita. Tapi erkiteken kiniteruken ukurta nge, maka kita mau diisi, maka kita mau melakukan semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. E maka, man banta kerina, marilah, sebagai kai pe kita, pertua, diaken, emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, sektor, runggun, mari sidahiken dahinta asa gegeh kengasupenta. Labo ipindo Tuhan si la lit i bas kita, si lit nge ipindo Tuhan. Mari kita korbankan waktu kita, kita korbankan pemetehta guna banci erbahanca gerejanta enda reh majuna ku lebe wari enda, reh raturna ku lebe wari enda. Saja ngenca perpulungen si nikelengi Tuhan, pandemi COVID-19 enda, tentuna, ya, ras-ras kita ngetehsa labo hanya berdampak ku kegeluhen sosialta, kegeluhen budayanta, terlebih-lebih ku kegeluhen ekonomi bage pe pendahinta, berdampak ku je kerinana dampak COVID enda. Tapi la terjeng e saja, kepeken ku bas dahin-dahin pelayanenta pe sangat-sangat berdampak. Ku bas kita ngaturken kerna dahin gereja enda sangat berdampak. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Tek aku erkiteken enda, erkiteken corona enda, uga pe labo nari banci maksimal kita i bas ndahikenca. Tapi kita memang tidak bisa maksimal, atau corona ini sangat berdampak ku bas dahin pelayanenta. Tapi apakah kita berhenti untuk melayani? Apakah kita berhenti untuk ndahiken dahin pelayanan? Enda sada penungkunen si mbelin man banta senina ras turang. Sebab melala ka nge kalak erpengakap. Ya, adi corona bagenda, gereja pe kita enggo i rumah, PJJ pe kita labo nari pulung, e maka enggo bali siakap bali bagi libur, pe bagi. Enggo bali siakap bagi ngadi. Ya, enceng lebe, ngadi lebe kita. Kari enggo ngadi corona, makana je ka sibenaken. Apakah itu pemahaman yang benar? Lang, senina ras turang. Dibata pernah kin siidah ngadi erdahin? Pernah kin Dibata siidah berhenti? Apakah Tuhan pernah kita lihat berhenti bekerja memberikan kebaikan dalam kehidupan kita? Nehken kekelengen ku bas kegeluhenta? Ya, Tuhan tidak pernah berhenti bekerja. Maka kita pe, ula kita ngadi erdahin. Jangan kita berhenti untuk melayani. I bas gerejanta pe enggo siaturken. Tuhan selalu memberikan hikmat. Bahkan di saat-saat yang sangat berdampak seperti ini, di saat-saat yang banci jadi menurut orang ini adalah libur, waktunya berhenti, waktunya berhenti, diberhentikan. Ada orang yang berpendapat seperti itu, tapi justru Tuhan memberikan hikmat. Mari kita pakaikan apa alat-alat yang bisa, ya, apa alat-alat yang bisa kita pakaikan supaya tidak berhenti pekerjaan pelayanan ini. Kami serayan Tuhan, setiap wari Rabu la pernah kami la sermon. La pernah kami ngadi encakapken dahin gerejanta. Lang dahndu banci saja nge, enggo me ngadi kita lebe, libur kita, sermon tidak usah ada. Ya, kebaktian ditiadakan, ini dia ditiadakan. Bisa saja seperti itu. Tapi kami berkomitmen. Adapun corona, mulai dari awal kita corona bulan 3, kami pertua diaken serayan Tuhan la pernah ngadi sermon. Ertina, lalap kami encakapken kiniulin pelayanan i tengah-tengah gerejanta. Setiap waktu, setiap saat, kalau kami tidak bertemu, ya ini melalui Zoom. Melalui Zoom itu kan alat yang Tuhan pakaikan supaya kami bisa bertemu, supaya kita bisa bertemu. Walaupun dengan keterbatasan, lit deba 40 menit ngenca banci, ndarat ka kita lebe, maka masuk ka, lenga denga ka jaringan ka, lenga denga ka sinyal, lenga denga ka, ya, sorana terputus-putus, lenga denga ka gambarna la idah ras si deban. Ya, banyak kendala, banyak, sangat, sangat banyak kendala. Tapi, adi litlah kininggitenta, kalau ada niat kita, semua bisa berjalan dengan baik. Kerina erdalan alu mehuli. Kai pe banci icakapken. Adi la dung bas Zoom meeting, bas WA group berkomunikasi. Enda uga si banna ke, enda uga si bahan. Kam, seksi enda, enggo ilakokenndu dahinndu? Ya, bidang diakonia, kai? Bidang marturia, uga pendahinta? Bidang inventaris, kai enggo si banci si bahan? Kerinana enggo banci iaturken. Kalau kita punya keinginan. Adi litlah denga sura-suranta i bas ndahiken dahin Tuhan, pasti ada jalan. Di mana ada kemauan, pasti ada jalan. Kecuali kita pe la nggit, bage. Tapi yakin aku, kita kerina perpulungen i bas Medan Putri enda, bage pe serayan Tuhan, pasti masih ada keinginan dan kemauan untuk melakukan ndahiken dahin pelayanan. Bage pe kam kerina perpulungen. Meriah ukur kami, kam tetap merespon, melakukan, walaupun kita tidak beribadah di gereja, walaupun kita tidak jumpa di dalam persekutuan kita, PJJ dan PA-PA, tapi kam tetap melakukan ibadahndu di rumah. Itu sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Kami sangat mengapresiasi ras pe ngataken bujur man Tuhan. Lit denga kepeken ketedehen atendu, lit denga kepeken sura-surandu i bas ndahiken dahin Tuhan. Idukungndu denga kepeken program-program si lit i tengah-tengah gerejanta. Puji Tuhan. Enda encidahken maka kepeken corona tidak pernah memutuskan, tidak pernah memberhentikan pekerjaan pelayanan Tuhan. Tapi justru e erbahanca maka ergiah-giah kita. E maka man bandu kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, tetaplah ergiah-giah, dahiken asa gegeh kengasupenta. Katawari pagi kita lanai ngasup, katawari pagi kita lanai ngasup ndahiken dahin Tuhan, i jelah maka kita ngadi. Kapan nanti, ketika ada saatnya nanti kita tidak mampu lagi menjalankan pelayanan, berbuat, mendukung program gereja dan lain-lain, di situlah kita berhenti. Sekarang kalau masih sanggup kita kerjakan, masih sanggup kita melayani, melayani, masih sanggup kita beribadah, beribadah, masih sanggup kita berdoa, melakukan kegiatan-kegiatan gereja, mari kita lakukan. Ada nanti saatnya kita akan disuruh Tuhan untuk berhenti. Lit pagi paksana ngadi kam ndahiken dahinku nina Tuhan. I jelah maka kita ngadi. Genduari, mari kita lakukan kesempatan-kesempatan ini. Melakukan kesempatan ini. Dan kita percaya upah kita bukan datangnya dari manusia. Upah kita bukan datang dari gereja, tapi upah kita itu datangnya dari Tuhan. Maka sekali nari ipindoken kami man banta kerina perpulungen. Semangat kita kerina. Semangat kita, la lit sia-sia ketika kita mendukung dahin pelayanan si lit tengah-tengah gerejanta. Bage pe teman kami sada Aron. Teman kami sada Aron. Pertua diaken, emeritus. Bage pe kam kerina, pengurus PJJ, pengurus kategorial, mari. Tetaplah semangat kita, setia kita. Tuhu bage ateku ninta mbarenda. Bagelah setiana kita ndahiken dahin Tuhan, terlebih-lebih i bas masa corona enda pe. Mari pakaikan apa yang bisa dipakaikan, teknologi. Kita pakaikan apa pun bisa kita pakaikan, supaya kita bisa bercakap-cakap, berkomunikasi, bersekutu untuk ndahiken dahin Tuhan. Dibata si masu-masu kata enda. Amin.